Lai thanai 19 tarik chini yang Bormokundo mela wngmani haino Udaipurni Potisori o mela wngmani, a melani kiphilwi phaiphru chini takhuk Rana Bahadur Jamatia tai bini bihirok bukhukjwk Aloni Sokhi Jamatia borok phailaimani bike bai. O bike no bar bar khe thutaiwi khiklaiwi khiklainani chesta khlaikha. Borok ses porjonto khlaikha. Khlaimani pore bini bwsaino da bai tanwi kuno rokom kharwi yokkha, haiphano kwsarok chakha. Bihikno romwi twlangwi hopung sapung bono rape khlaiwi bini bwsak rogo wakhak baikha, sukak baikha, thwikha hwnwi yakarwi kwlangmani. Mo ghotnano chwng tini kha dumani, chini kha bai, bwkha bai chwng kha duwi tongmani no chwng tini phunukna bagwi jati wasung bai him botok himlaikha. Chini demand, chini sanmani wngkha jara rapist, jara romphrenai rokno, dorsonkari, borokno dakti dakti khlaiwi phasi rinani wngthung. Karon tabuk Bharat sorkarni ekta ain tongo, je borok je kunu bwrwino romphrekai, jurkhe romphrekai, bono bini ekmatro bichar wngkhai phasi bwtharjaknani. Chini durbhagyo, chini kwpal hamyani kok, tabuk porjonto rajyo BJP IPFT sorkar tongmani yagulo phano tabuk jora o romphrenai rokno sudhumatro romwi je romphrejaknai bini chikitsani bagwi kunu bebosta khlaijakya, rangni bebosta khlaijakya, bono chikitsani sak ham nairinani bagwi kunu yapri romjakya kho. Boni bagwino chwng dakti dakti khlaiwi omo hai jara themrang rokno sasti rina bagwi chwng dabi khlaio. Omo hai.